Terve, täältä Korpi Oskari. Niin pitäisi näistä kehitellä jotta syömistä päiväksi. Uuniin menisi laitella. Tuossa on porkkanoita ja kananmunia ja suoluahan sitä pitää aina olla. Sitten on perunoja, tuossa on sipulia ja tuossa on sitten lihoa pikkusen möykky, niin jos nuista rupes kehittelemään. Ja uuniin sutjaatta sinne. Joo, tämmönen oli nyt tämä minun juttu tänä päivänä. Kai siihen pitäisi kermoa olla, mutta kun ei ole kermoa, niin ajattelin, että pannaan muutama kananmuna sinne. Kermaveistä. Joo, tämmönen se Korpi Oskari. Ruokavalio on. Tästä sitä pitäisi ruveta kehittelemään. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille ja moi!